Шупашкарти Лапсар тӑкӑрлӑкне хӑҫан юсама тытӑнӗҫ? Ҫак ыйту водительсене вунӑ ҫул ытла ӗнтӗ канӑҫ памасть. Республика Пуҫлӑхӗ ирттернӗ тӳрӗ лини вӑхӑтӗнче те ку шӑтӑк-путӑк лаптӑк пирки сӑмах пуҫарчӗҫ. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ Раҫҫей халӑх фрончӗн хастарӗсемпе Лапсар тӑкӑрлӑкне ҫитсе курчӗ. Ҫула тӗпченӗ май кӳлленчӗке кӗрсе ларнӑ машина та туртса кӑларма тиврӗ вӗсен. Тӗплӗнрех пирӗн паянхи пӗрремӗш сюжетра. Лапсар тӑкӑрлӑкӗнче кашни кун тенӗ пекех кам та пулин шӑтӑк-путӑка чӑмать. Уйрӑмах ҫумӑрлӑ чух машинсем кӗрсе лараҫҫӗ. Водительсем пӗр-пӗрне пулӑшма васкаҫҫӗ. Раҫҫей халӑх фрончӗн хастарӗсен те инкеке лекнӗ транспорта тӗксе кӑларма тиврӗ. Ҫав вӑхӑтрах кашни ҫулах вӗсем патне вун-вун ҫыру килет. Ҫак ҫула ҫӗнетес ыйтӑва хускатма ыйтаҫҫӗ. Питӗ япӑх ҫӳреме кашни кун ҫӳретпӗр, пробкӑра тӑратпӑр. Ремонт туса уже нумай уже ҫур ҫул хушшинче пӗр хутчен уже. Ремонт кашнинче ходовой тумалла. Мӗнсем урапасам тӗрӗслемелле. Урапа та пӗр виҫ-тӑват хутчен шӑтарса эп кунта. Лапсар тӑкӑрлӑкӗнче ҫӗре яхӑн тӗрлӗ предприяти вырнаҫнӑ. Ҫӑмӑл машинсенчен пуҫласа йывӑр тиевлӗ транспорт таран пӗр вӗҫӗмсӗр куҫать кунта. Кам продукци, кам ҫынсене турттарать. Сӑмах май, ҫак лаптӑк тӑршшӗ тӑватӑ ҫухрӑм ытла. Пассажир автобусӗсем кунта кӗме хӑймаҫҫӗ, ҫавӑнпа та усламҫӑсем хушма транспорт туянаҫҫӗ. Тӑкаксене вара саплаштарма никам та васкамасть. Ҫав вӑхӑтрах ҫӗршыва хӳтӗлеме пулӑшакан хатӗрсем кӑларакан предприятисем те кунта вырнаҫнӑ. Унта тунӑ продукцие палӑртнӑ вырӑна хӑвӑрт илсе ҫитересси пирки сӑмах та ҫук, теҫҫӗ организаци ертӳҫисем. Лапсар тӑкӑрлӑкне йӗркене кӗртесси пирки влаҫсем чылай ҫул ӗнтӗ калаҫаҫҫӗ. Водительсем йывӑрлӑхпа ҫырлахнӑ тесен те юрать. Лару-тӑру улшӑнасса шанмаҫҫӗ те вӗсем. Сӑмах май, асфальта хӑй вӑхӑтӗнче ҫакӑнти предприятисем сарнӑ. Налук тӳлетпӗр пулсан мӗншӗн арканнӑ лаптӑка хамӑрӑнах юсамалла тенӗ усламҫӑсем. 2000-мӗш ҫулсенче вара ҫула хула администрацийӗ тимлеме пуҫланӑ. Анчах та лав тен вырӑнтан тапраннӑ. Ҫула хӑрушсӑрлӑх тата паха ҫулсем наци проекчӗпе килӗшӳллӗн йӗркене кӗртесшӗн иккен. Хальлӗхе подрядчике палӑртман-ха, кирлӗ документсене хатӗрлеҫҫӗ. Лапсар тӑкӑрлӑкне ҫӗнетме миллиард ҫурӑ ытла тенкӗ тӑккаламалла. Хакӗ пысӑк пулнипе ӗҫе виҫӗ тапхӑра пайланӑ. Ҫапла майпа лаптӑка 28-мӗш ҫулта ҫеҫ йӗркене кӗртсе пӗтерӗҫ. Ҫавӑнпа та Раҫҫей халӑх фрончӗн хастарӗсем шӑтӑк-путӑксене сапласа тӑмалли пирки аса илтерчӗҫ. Юсав вӑхӑтӗнче те ҫула тимлесех тӑмалла. Ҫав вӑхӑтрах администраци ҫумӗнче ӗҫлекенсем пире шантараҫҫӗ, ҫак шӑтӑк-путӑксене вӑхӑтра юсатпӑр тесе, щебень тӑксах тӑратпӑр, грейдерпа ӗҫлесех тӑратпӑр тесе шантараҫҫӗ. Анчах та хальхи самантра татах та ӗҫлесе тӑмалла. Эрнерен, кашни эрнере кунта грейдер дежурствӑра тӑтӑр ӗҫченӗсем, щебень илсе пырсах тӑччӑр. Раҫҫей халӑх фрончӗн хастарӗсем вӑхӑтлӑх ҫул йӗркелеме тимӗр-бетон плитасем сарма сӗнчӗҫ. Анчах та хула администрацинче ҫакӑнпа килӗшмерӗҫ. Укҫана тӗллевсӗр усӑ курни ҫеҫ пулать, терӗҫ чиновниксем. Килес ҫул Лапсар тӑкӑрлӑкне ҫӗнетме пуҫлама палӑртнӑ-ҫке. Ҫав вӑхӑтра вара ҫынсен арканнӑ ҫулпа кашни кунах ҫӳремелле. Чӑваш Ен кӑларӑмпа Вероника Павлова, Дмитрий Макаров.